A rhan Julie a Dyfrig, croeso I Adroddiad Blynyddol 2015 I 2016. Mae tai cymunedol Canon Taf yn amcanu at fod yn rhan o gymunedau hapus, iach a llewyrchus yn y cymoedd, lle mae cyfle gan bawb I fyw yn dda. Fe hoffwn I ddechrau trwy ddweud diolch o galon i'n tenantiaid, sydd wedi gwirfoddoli I roi mwy na 680 awr o'i hamser, cynnydd o 600 ar y flwyddyn flaenorol. Mae'r amser hyn wedi'n helpu ni I wella'n gwasanaethau a helpu'n cymunedau I ffynnu. Diolch yn fawr. Un o'n prif amcanion yw hyrwyddo cymunedau cryf a helpu pobl I gyrraedd eu potensial llawn. Mae'r Academi Tenantiaid Ifanc yn helpu ein pobl ifanc I ennill cymwysterau, adeiladu hyder a dysgu sgiliau newydd. Without the Young Tenancy Academy, I wouldn't have been able to work on getting into employment for a better life for me and my son. Rwy'n ni'n gweithio mewn maes sydd wedi ei daro'n galed gan y wasgfa ariannol. Rwy'n ni'n defnyddio'n safle yn yr economi leol I fuddsoddi yn ein hardal, ac am bob pint sy'n cael ei gwario ar ddatblygu, mae 2 pint wedi cael ei ailfuddsoddi yn economi Cymru. Trwy'r tîm Money Matters, rydyn ni'n helpu pobl I wneud y gorau o'i hincwm a rheoli eu cyllid personol. Rwy'n ni wedi rhoi cynghorion personol I 127 o bobl, ac arbed dros 400,000 o bunnau i'n trigolion trwy grantiau bydd dar lles, taliadau tai dewisol ac arbedion ynni. Rydyn ni'n falch o'r effaith gadarnhaol rydyn ni wedi gael ar fywydau'n tenantiaid. We sat down together with the Money Matters people and really went to town on what was wrong with me, and they filled in all a series of forms for me, etc. And within weeks, I found I was entitled to an amount of money which was tremendous help to my wife and myself. Yn ogystal â helpu pobl I rheoli eu harian, rwy'n ni'n gweithio gyda Fair Share Cymru ac Undeb Credit Dragon Savers I helpu teuluoedd I wneud i'w harian fynd ymhellach. Mae Prosiect 43 yn rhwydwaith fwyd cymunedol sy'n cynnig bwyd da am bris isel ac yn helpu tenantiaid I gynyddu eu harbedion neu glirio unrhyw ddyledion rhent. Rydym yn ddiweddar wedi llofnodi cod llywodraethiant newydd cartrefi cymunedol Cymru ac yn parhau I adeiladu a chefnogi bwrdd cryf ac amrywiol. Rydyn ni'n ymfalchio ein bod ni'n rhoi gwerth am arian ac yn gwneud i'n hadnoddau ymestyn mor bell ac sy'n bosib, ac ar yr un pryd yn dal I rhoi gwasanaethau o ansawdd uchel I bawb. Rydyn ni'n angerddol dros helpu wella iechyd a lles pobl ein cymunedau. Mae'r clwb coginio yn ffefryn mawr gan lawer o'n tenantiaid. Mae asiantaethau gofal a thrysio, Merthyr a Rhondda Canon Taf wedi dod at ein gilydd eleni, ac mae gofal a thrysio Cwm Taf wedi ei sefydlu. Mae hwn yn adeg cyffroes i'r corff newydd. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n falch o fod wedi gwneud gwahaniaeth I fywydau'r perchnogion tai hun yn ein cymunedau. Rydyn ni'n ymrwymo'n gryf I sicrhau cydraddoldeb ac amrywiaeth o fewn grŵp tai cymunedol Canon Taf. Rwy'n ni'n benderfynol o gael ein gweithlu ar bwrdd I adlewyrchu'r cymunedau rwy'n ni'n ei gwasanaethu, ac yn monitro hyn I wneud yn siŵr ein bod ni'n gynhwysol o ran popeth rwy'n ni'n ei wneud. Rydym yn rheoli 1,831 o gartrefi yn ein hardal, ac fe wnaethom osod 210 y llynedd. Rwy'n ni eisiau cadw'r henw da fel landlord a darparo'r gwasanaeth yn ein gwaith I gyd. Eleni, fe siaradon ni gyda 90 pint o gwsmeriad dirgel ynglŷn â beth oedden nhw'n ei feddwl o'r gwasanaethau oedden nhw'n ei cael gyda ni. Rwy'n ni wrth ein bodd yn cynnal digwyddiadau arbennig trwy gydol y flwyddyn I ddod â phobl at ei gilydd. Mentrodd mwy na 100 o bobl drwy dywydd garw I ddod i'n digwyddiad haf. Ac na ddaeth yr haul ddim i'r golwg, fe gofodd pawb amser gwych. Rydym yn anhygoel o falch o'n tenantiaid, staff, aelodau bwrdd a phartneriaid
ac yn parhau i wneud popeth a allwn i wneud cyfraniad cadarnhaol i'r cymunedau.